Sa mga panginot na bareta, Kongresista Elizalde may buwelta sa aligasyon ni Kongresista Edsel Lagman patungkol sa idinagdag na 12 billion pesos na budget para sa COMELEC. Estudyante na mabalyo sa tinampo, irido makalihis na mabudalan ni motorsiklo sa Albay. PWD na dukayang gadan asin nagpataw-pataw sa salog sa Sorsogon. Tulong estudyante inanod ka nag-aapaw na tubig baha sa spillway sa Mercedes, Camarines Norte. Asin! O-taking para sa 1,200 na bagong civil engineers pigkondusir. Maray nga hapon, Huwebes, Enero 11, taong 2024. Puninan mga baretang tatak, Bicol. Madadangugman ang mga baretang ini sa 88.7 Radyo Oragon Catanduanes asin 90.7 Radyo Oragon Legazpi. Sa detalles, House Appropriations Committee Chair Representative Elizalde may buwelta sa kapwa Bicolanong kongresista na si Edsel Lagman patungkol sa dugang na 12 bilyones pesos na budget para sa COMELEC. Si Jennifer Pulinar sa detalye. Nagtuturog sa trabaho? Iniyan buwelta ni House Appropriations Committee Chair Representative Elizalde kay Albay Representative Edsel Lagman dapit sa aligasyon kan kapwa Bicolanong kongresista. Nagagamiton ang dugang na 12 bilyones pesos na budget kan Commission on Election o COMELEC bilang pantusto sa charter change o CHACHA. Sigun kay ang 12 billion pesos na dugang na budget kan COMELEC anhali sa request ni COMELEC Chair George Garcia asin bako niyang personal na kamauotan. Paliwanag kan opisyal, iniyan personal na pig-apilar sa inda ni Garcia sa pigkondisir na budget hearing sa Kongreso. Gikan kaya sa 19.4 bilyon na proposed budget, 2 bilyones pesos na sana ang ipig-alokar na budget para sa komisyon kan Department of Budget and Management o DBM. Pagduduon kan kongresista, inian inaprubahan kan komite asin nakasurat sa minutes of the meeting. An pahayag ni suportado man kan tagapagtaram kan COMELEC na si Director John Rex Laudianco. Sigun kay Laudianco, mayong katotoohan ang aligasyon ni Lagman. Ang hinagad nindang dugang na budget sa Kongreso ang nakatagama para sa conduct and supervision of election bako para tustusan ang CHACHA. Ganong kalaki po yung na-slash sa amin, 17.4 billion. Kaya nga po sa lahat ng pagkakataon, halos magsumamo po at magmakaawa si Chairman Garcia na maibalik. Ano-ano po yung mga malaking proyekto na natamaan ng pagkakaslash na to. Zero po kami ang budget namin sa voter education. Zero po kami sa capital outlay. Zero po kami sa building. Zero po kami sa field office. Zero po kami sa internet voting at zero po sa ilang bahagi ng pagdating sa paghahanda po ng makina at mga balota. Kaya nga po sa lahat din ng pagkakataon ng hearings na yan, meron po mga tumatayo at nagmumove ng mga mabubuti nating congressmen at mga senador na sana maibalik sa COMELEC yung na-slash. Dakulang palaisipan man sa komisyon, taano ta na ikabit ang ngaran kan komisyon sa issue kan CHACHA o People's Initiative. Wala po kaming alam dyan, wala pa po kaming information at higit sa lahat wala pa pong na-file sa COMELEC. Kaya nga po kami nagtataka ba't kami po ay nakakaladkad dyan sa issue na yan. Hindi pa po kasama ang COMELEC. Pero kung sinasabi po natin ay People's Initiative na magkakaroon po talaga ng filing, ang COMELEC naman po ay trabaho lang yan. Nakahanda po ang COMELEC dyan dahil as early as 2020 meron na po kaming resolution kung ano ang gagawin namin in case ma-file ang ganyan. Ang number po ng resolution ay Resolution 10650. Pig-in ganyar man ni Laudianco an publiko, nabalikan ang gabos na budget hearing sa Kamara, Senado asin plenaryo nga ni mapatunayan na mayong katotoohan ang aligasyon ni Lagman. Pinagpapasalamat na namin dahil kahit papano hindi naman po ma-zero ang aling-aling items, voter education, internet voting na napakahalaga para sa ating mga OFW, lalong-lalo na yung mga seaman. Yung pong mga pandagdag sa testing natin ng balota, yung pong pagsasagawa ng mga building at offices ng COMELEC dito po sa field offices dahil alam naman po natin para maging independyente lalo ang ating
ang mga COMELEC offices ay dapat hindi na umaasa sa local government unit kahit na ito pa ang sinasabi ng Omnibus Election Code. So iba pa pong mga items dito ay patungkol sa pagdadagdag ng mga test ballot at higit sa lahat po yung iba pang preliminary activities patungkol po sa paghahanda ng national and local elections sa 2025. Sa ibong kan kinakaatubang na issue, pigpapasalamat kan komisyon ang espuersos kan mga kongresistang nanindugan na madugangan ang saindang budget para sa saindang operasyon. Daiman na aprubahan ang hurot nindang propwestong budget, ugma na sindang nadugangan na ini sa tabang kan ibang kongresista. Para sa mga baretang tatak Bicol, Jennifer Pulinar. Sa ibang bareta, 18 anyos na estudyanteng babae na mabalyo sa tinampo, iridukan mabudalanin motorsiklo sa Malilipot, Albay. Si Nomer Corporal sa detalye. Sa CCTV footage na ini sa Barangay San Jose, Malilipot, Albay, mag-alas 5 ning hapon kang nakalis na Lunes, Enero 8. Mahiling sa pedestrian lane ang sarong nakapayong na estudyante na papabalyo sa ibong na tinampo. Mahiling man ang pagreparong na kani antes ang pagbalyo. As sa mabudalan kan papaabot ng motorsiklo. Sa kusog kang pagkakasalpok, nakalasik ning nagkapirang metro ang estudyante, maging ang motorista asin ang backride kaini. Sa impormasyon, papalaog na sa eskwela ang 18 anyos na biktima na sarong first year college student sa San Jose Community College. Alagad dain na nakaabot pa sa eskwelahan makalis na madiskwido. Sigun sa hepe kang Malilipot PNP na si Police Captain Milani de Guzman, pauli na kuta sa banwaan kan baka kayang embweltong motorista dangan ang backride kaini. Alagad antes pa man makauli, suminemplang ini sa motorsiklo makalis na mabudalan ang nasambit na estudyante. Nagbabaralyo baga naman. Although nga ni, sabi ko, talagang may sala din sa motorista. Dapat baga pag na-approaching pedestrian lane ka, ma-minor ka eh. Tsaka duman sa lugar na ito, igwa po duman nagarong nakaharang kasi nga ni, aragihan ng mga estudyante. So, dahil man na kainong sa motorista, siguro talaga man lang na nagmamadali, aminado man siya na medyo maraba sa dalagan niya. Nagsapo ning seryosong lugad sa payo ang biktima, asin idinara sa Bicol Regional Hospital and Medical Center sa Legazpi City. Nastangunyan ang nagpaparayray pa. Dai naman sinangatan pa ning kaso ang nakabanggang rider, matapos na akuon kay ni ang mga gastuson sa pagpapabulong sa biktima. May nahiling ata sa doktor na blood clot sa payong ang aki. So, pag-refer duman, ngunyan, ma-update na lang daw po sindo sa muya if kay point operasyon, kahuron man, conscious man siya, nakakahuron man ng maray, aside from the blood clot sa payo na pagsasabi. Pigahalat pa daw po, so CT scan kaini. Katakod kay ni, ngani maibitara na ang siring na insidente. May ipigtaltag ng duwang public safety officer ang lokal na gobyerno kang Malilipot na nagmamaneher na kan trapiko. Bagay na pigpapasalamat kang eskwelahan asin kan barangay. Bako basta-basta magbalyo kang tinampo. Alatonso mga signal kang kang enforcer or kung in case wala man pong enforcer, mag-iling manggilayon, mag-ingat manggilayon. Bilang ako saron driver man, pag abot sa pedestrian lane, dapat talaga mag-luway-luway. Mientras tanto, sa datos kang Malilipot Municipal Police Station, ininang ika-6 na aksidente na naitala sa sindang banwaan ngunya na taon. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. 19 anyos na lalaking PWD na dukaya naman agadan asin nagpapataw-pataw sa salog sakop kan Bulusan, Sorsogon. Si May Arango sa detalye. Sa rumbangkay ni lalaki ang nadukaya nagpapataw-pataw sa salog sakop kang Barangay San Francisco, Bulusan, Sorsogon. Pasado 1:55 nin hapon kasuudma. Binisto ni Police Staff Sergeant Benjamin Enraca Jr. kang Bulusan Municipal Police Station ang biktima na si Carlo Gapa, 19 anyos na sarong person with disability kang Barangay San Roque, parehong banwaan. Antes ang insidente, enot nang napabareta ang pagkakawara kan biktima kan Enero 8, hasta sa madukayan ng hawak kay ni kasuudma kan sarong grupo nin Jóvenes. Pigkakarkulong nasa 10 hasta 12 oras nang nasa tubig ang biktima. Nasa pagitan siya ng dalawang bato na parang nagpo-form siya ng kuiba.
malamang nung mga oras na yon, doon siya sumilong. Tapos doon na rin siya inabutan ng gutom mo kaya napala ng ulan kasi maulan nung gabi na yun eh. Siguro nawalan ng malay at saka yung posisyon niya nakaprone siya sa tubig kaya malamang nalunod siya diretso. Huli sa sulot kan biktima, tulos man ining nabisto kan mga kapamilya. Dugang pa kan pulisya, mayo man na foul play na nahiling sinda, kaya day naman nagtugot ang pamilya kang biktima na ipasairarong pa ini sa autopsiya. Yung advice lang namin, kung hanggat maaari, kung i-stay lang siya sa bahay, sa loob ng bahay, kasi nagagamot din siya eh. 24 hours na mabisita para mabigyan ng gamot. Tapos siyempre yung mga ibang kamag-anak, pag makita na nasa labas, informan agad yung immediate family para magapan na hindi na makalayo yung tao. Sa presente, nakapatente na ang bangkay kan biktima sa Saindang residensya. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango. Harong sa Dunsol, Sorsogon na sulo. Electrical short circuit pigtutok dong kausa. Si Jennifer Pulinar sa detalye. Depektibong ilaw sa banyo ang pigtutok dong kausakan pagkakasulo kan sarong harong sa Barangay Sibago, Dunsol, Sorsogon. Alas 6 nin banggi kan nakaaging Martes, Enero 9. Sigun sa pamayo kan Intelligence and Investigation Division kan BFP Dunsol na si Senior Fire Officer Romel Gomez, nagkaigwanin electrical short circuit sa banyo kan mag-agom na Joey asin Josel Bagangan na daitulos na riparo na nauli sa kasulo. Dugang pa niya, nakabukas ang LPG tank sa kusina huli ta may pigluluto ang tagharong na mas lalong nagpakusugman kan kalayo. Tanda kami ng investigation according doon sa may-ari. Galing sila sa katabing barangay yung San Rafael. Tapos hapon na yon. Nung na-find out nila yung sunog, doon galing sa comfort room ng nila. Katabi kasi noon, nasa loob yung bathroom nila. Nasa katabi yung kusina, na find out nila, malaki na yung sunog doon sa... Alas 6:13 nin banggikan maipaabot man ang impormasyon sa Bureau of Fire Protection kan sarong kagawad sa lugar. Alas 6:56 nin banggikan maideklara man ining fire out na. Pigkakarkolo naman naabuton sa 576,000 pesos ang winalat na danyos kan insidente. Panawagan ko po sa mga kababayan namin dito sa Dunsol kahit na sa ibang lugar. Paigtingin natin ang pag-iingat laban sa sunog, lalong-lalo na sa mga electrical wiring. Huwag tayong magtitiwala kapag sa panahon ng tag-ulan, kahit na maulan, nagkakaroon ng sunog. Electrical wiring natin, palaging ipapacheck sa accredited na mga technician, electrical technician. Huwag po tayong, huwag nating tipirin ang ating mga electrical wiring, pero sa kalaunan, maaari tayong mag-disgrasya dahil sa sunog. Sa datos kan opisina, inian primerong nairehistro nindang kasulo sa Saindang Banwaan. Para sa mga baretang tatak Bicol, Jennifer Pulinar. 16 herido sa duwang magkasway na diskwido sa tinampo sa Camarines Orasin, Masbate. Tulong estudyante inanod ka nag-apaw na tubig ba sa spillway sa Mercedes, Camarines Norte. Asin o taking para sa labito siyentos na bagong civil engineers pigkondusir. Yan ang siniba pang bareta sa samuyang pagbabalik. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway.
Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Sa tahaw kan pandemya, sa ibong kan mag-usog na bagyo, asin pag-alboruto kan bulkan, nung kanya kitang pinabayaan, sa panahon manin pagtios o kaugmahan, an mapagpadabang manto ni Inang Peña Francia, danay tang namamatean. Siring man, kan sa tuyang sa diring partido sa Kongreso, an Ako Bicol Party List, katabang na kasurug pa. Nagbabalikan ako Bicol Online TV. Tresing individual irido kan mahulugan sarong pampasaherong van sa gilid tinampo, sakop kan Libmanan, Camarines Sur. Tulong iba pa irido man sa salpukan ng duwang motorsiklo sa Masbate. Si May Arango sa detalye. Sa videong ini, mahihiling pa ang pagtaunin atensyon medikal sa mga nairidong pasahero, makalis na mahulugan sarong pampaserong van sa gilid tinampo, sakop kang Maharlika Highway, Barangay Mambulo, Nuevo Libmanan, Camarines Sur, pasado alas 3 din hapon, kasuudma. Sigun kay Ruben Lumabi Jr., pamayo ka Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, 13 katawan lunad kan van na interong lugadan kabali na ang driver. Sa impormasyon, gikan naga pasiring kutang Libmanan anasambit na bihikulo. Posible man subot na nakamati ning pirot ang 61 anyos na driver kan van, na posibleng rason ka nangyaring insidente. Dugang pa kang MDRRMO, accident-prone area man ang lugar. Yung mga bystander naman po is bago po kami nakapunta doon sa area is tumulong na din po ilabas yung mga pasyente, yung mga pasahero dahil may namoy daw po silang gasolina na possible na kung sakali sumabog, kaya po nailabas na po ng mga bystander yung mga pasahero. Mientras tanto, irido man ang tulong individual matapos na magsalpukan ang duwang motorsiklo pasado alas 6:53 kasubanggi sa Barangay Nasundun, Mobo, Masbate. Sigun kay Kenneth Vizcaya, kang MDRRMO Mobo, pauli na ang sarong motorista asin ang backride kaini sa Barangay Dacobo, mantang paluwas naman sa Barangay Nasundun ang sarong rider. Pag-abot sa lugar kang insidente, nabangga ka motorista na pasiring sa Barangay Dacobo ang nasa inutang kaining tricycle. Rason nga ni maokupar kainin ibong na linya na nauli man sa pagkakabangga kan mga ini sa paabot man na motorista. Kung lasing po, huwag na siguro mag-drive. Mas mabuti pa siguro hinto na lang sa kalsada. Kung talagang lasing na din, magpahinga. O kung sakaling maka-recover na sa pagkakalasing, pwede naman po mag-drive. Maswerteng minor injuries na naman ang sinapo kan mga imbweltong persona. Nangunyan ang nagpaparahay-rahay na sa saindang mga residensya. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango. Tulong estudyante, inanod ka nag-aapaw na tubig baha sa spillway sakop kan Banwaan in Mercedes sa Camarines Norte. Si Danica Garcia sa detalye. Sa cellphone videong ini, mahihiling ang pagkakaanod kan tulong estudyante na nagpumirit na makabalyo sa spillway na may nagraragasang tubig baha sakop kan Barangay Pambohan, Mercedes, Camarines Norte, alas 11 din ugto kan nakaaging Lunes, Enero 8. Istorya kan uploader na si Joyla McFarland, kasabay kan mga pauruling estudyante, mabalyo man kuta siya sa nasambit na porsyon. Alaga dain na siya nagpumirit pa na makabalyo, huli sa patanid kan sarong residente na delikado na ang spillway. Punta ko doon kasi nga maulan, nilang nabaha dun sa Sabi ko, bibidyohan ko. Dito naman nakalain na may aksidenteng mangyayari. Ngayon, sabi ko, mabidyo ako nung baha. Ngayon, yung palabas na yung mga estudyante, pinalabas at cancel yung pasok. Kasi nga maulan.
Ngayon, nagtawid. Pero sabay-sabay naman sila Kaya lang yung mga nauna, nadulas. Enterong residente kan Purok 5, Sitio Atongon, Barangay Pambohan ang tulong menor de edad na estudyante. Duwa sa mga naanod ang magtugang dangan ang pinsan kan mga ini. Istorya ni Nanay Glenda, ina kan duwang magtugang na estudyante, nagkakaraputan ng mga biktima papabalyo sa spillway. Alagad na waran balanse ang matuan niyang aki na nauli sa pagkakaanod kan mga biktima. Hindi ba naman talaga siya naman totally malakas yung tubig, hanggang patuhod pa lang daw po. Nung patawid na po sila, bigla dahil kasi lumakas yung agos. Nasa gitna na po sila, di na kaya bumalik. Tsaka na-outbalance po yung panganay ko. Parang nahila na po. Kahit napatayo yung panganay ko, ma'am, na-outbalance na din yung sumunod sa kanya. Nadala na po sila lahat. Sa impormasyon, huli sa kusog kan pag-uuran, pinauruli na kan eskwelahan ang mga estudyanteng mabalyo sa nasambit na spillway o itong mga estudyante nagikan sa Sitio Atongon, Barangay Pambohan, Barangay Matarom, asin Barangay Kulasi. Tulos man na na-rescue ang mga biktima na nakuha harani sa pampangnakan dagat. Istorya kan saro sa tulong nagtarabang na maisalbaran mga biktima na si Atoy Ambrosio, mabakal ko tayo siya nin panira. Alagad, saruman siya sa mga natrap sa lugar. Kan nahiling niyang naanod na ang biktima, tulos niya man ining inakudiriran. Opo. Po yun, ma'am. Isa po, yung isang, yung natural na tao, nagtatawid na po siya ng mga ibang estudyante. Sila po naabutan dun sa gitna ng lakas ng tubig. Kaya nung naanod yung bata, yung tatlo, tumalon na rin siya. Tapos kami po, tumakbo lang po kami ng dalawa. Bale, tumulong lang po kami, nilalan na sila sa baba ng tulay. Sa ngunyan, pigalat sa naman na maging maray na ang panahon sa lugar tanga ni makalaag naman in mga signages para mas maging alerto ang mga residentes urog na ang mga nag-aaraging estudyante. Puga-puga man ang ginigibong clearing operation sa lugar, mantang sa maabot na Pebrero, nakatalaan ng puunan ang konstruksyon kan dating tulay na naging spillway makaliis na magaba kan mga nag-araging bagyo. Kaya gusto kong manawagan sa inda na sana sa tuwing may baha dyan na lalo pat delikado, magulang sa mga taga-Pambuhan, kundi magmula pa naman sa inuta na barangay, na sana dahil pumirit na magdakit dyan kasi halata na lang ang tamang panahon na maghura. Patil di man dyan ma'am nabaning karakol, di man dyan nabaning halawig na oras, mga 2 oras lang o 4 hours na matunos ang tubig. Halata na lang dito. Ako po kaya ma'am, haloy na akong kasi day pa man first time ko kasing barangay Kagawad. Day pa talaga ako barangay Kagawad. PTA president pa lang ako. Chinichi ko na kasi siyempre po concerned ko yung sa mga estudyante. Saka at the same time po, ako kasi pastoral council din po ako ng parokya. Yaw po baga sa Kulasi ang parokya na nakakasakop sa Matugtuog, Tulanot. Kaya ako po na pong monitor kayang salog kasi ito po bagang pataas. Hindi yung nag-aagi. Kaya itong information sa kuya nagmumula. Mientras tanto, nakaresibi man nin asistensya ang mga inanod na estudyante hali sa barangay matapos na maapektaran ang mga gamit kaini dara kan pagkakaanod. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia. 200 na bagong civil engineers sa Bicol nanumpa na kasudma. Si Regine Bues sa detalye. Dai pa makatubod hastang ngunyan ang 25 anyos na si Joshua Arman Chua kan Barangay Ubaliw, Pulangi, Albay, nasaro na siyang rehistradong civil engineer. Storya niya, dai niya na ipasaran board exam sa inot niyang pagpurbar kaya labi na sanaan sa iyang kaugmahan kan makasabay na siya sa listahan kan mga nakapasar sa November 2023 Civil Engineers Licensure Examination. Mas matik niya man ang pagiging ganap na inhinyero kan manumpa na sinda ka sa udma. Naging inspirasyon ko, syempre, pamilya para sarili ko din, pangarap ko din kasi to. Kaya super happy ako na nakapasa na ako sa civil. Siring ni Joshua, kasabay man sa o-taking kan mga bagong engineers in the Dry Kamay as in Robert Cedric. Overwhelming, like, natatouch ako every time na naiisip ko na tapos na yung hard work. Tiyaga lang talaga, tiyaga. Nadadaan talaga siya sa tiyaga. Hindi mo kailangan maging super talino, kailangan mo lang talagang ibigay lang 100% mo sa review at focus.
242 na bagong inhenyero gikan sa manibaibang runakan Bicol ang presente sa seremonya na pigkonduser sa Sarong Hotel sa Legazpi City. Naging Huésped de Honor man ang pamayukan Bicol University na si Dr. Baby Boy Benjamin Nebres III. Presente man sa seremonya ang Professional Regulation Commission Bicol Director Sharon Lu, asin si Philippine Institute of Civil Engineers Albay Legazpi Chapter President Engineer Reggie Lahara. Since ito yung pinili nila na profession, dapat isa loob nila, isa puso nila. Yung practice ng profession is a public trust, no? And yung public infrastructure, sila ang key players dyan. So make sure na nagagawin nila ang kanilang trabaho, ang kanilang profession with utmost integrity. Mientras tanto, sa maabot na Pebrero 7 hasta Marso 12, 2024, ipigtalaan ang pag-release kan PRC IDs para sa mga bagong Bicolanong inhenyero. Mantang sa maabot man na Pebrero asin Nobyembre 2024, gigibuhon liwat ang Civil Engineers Licensure Examination. Para sa mga baratang tatak Bicol, Regine Boy. Asinyanan katiripunan kan mga baretang tatak Bicol. Ako si Jen Nunez. Salamat!